Mate ya migo toka se kinyoro Kigoma esa location ya Menyanya imeya location ya Nyansiongo nsemo ye bunge ya Warabu county Nyamira nigobona yego saba gusiro na boyigo kugwatesigwa eryo gosemba niyo yo mwabo oyumo biroyo kwamete asenkendu weterabuna no gutanyara gwakana chibili nyagosira tigetamaga karengani amateye nigobona nyagosira alwari tegeke getambe habu asabu seteni bayabo yonsi yali babwate yamate bono nigo yabulia barai babayikange gosemba yarako bago kora na gusansorera muchando yo na kunyara ko mwenyo yo mwabo muri kito Steven Monda nigakore taro ikasa yu nani gobene agutuchakiria mayiya enseyamo yabona maragoba nyagusira ntata nero muiburi nabwate bwekeze china yetere timbo atimama use mwana minto onde bwensi oyigure liriande na tere nchebwekeze gusaba mumbu atesinge ni tata na nje ngora yana liego siboka ase etaro yane igo ikonkia ase kinyureke kia Igoma ensemo ya Nyansiongo ase nkeye nige yamateye umatete na magomba manene bakonya kurigiriria masakara yo gusaba chipesa chinyinge ekyo nyagosera tigete nyuma Dennis Nyakundi amoni amate yonsi nigo bare na mariga manke ase batanya kumwene nyagosera makari getusi nigabeiro mureire ase gekange kimya ketatu ali yetegesero nyuma atarasira umukia wo kumuikia ase chinyegitari maramange tuchiti koleta matunda tukumwira nyagitari twamwirania wikira buna yagitega sinya kabisa Medford obero asemietie nyetatu agenda yata kwa ewa mariogo Saturn na inde side inde gaje gatoke ya magoro ikabetereria akabuturwa magoro ayonse nonye nigo yamateye nigo yari no gosemeria buna getusi nagendere kunya kuboka tare 2 mutienyo yo 8 tokonyo reporting okoriki orarire ugusira kwa getusi nonye tari gotanukia enkeye nigo kwa mentireri otasa yande igoro gwetera buna nseye gakyo mwaka yomo chimbera nigo chigendete gukunywa asirisko yentongere kebego osirio muiburi bweka kwa bwate bona bongwe tachira nje bweka iga nagaste yombwate ndari yande ningora none chianga ninje na murendete nyagitari bakendeka yo mwerio na bana chetwa magoro kindoche na magoro ai ninje nararte nare award bakendeka yo mwere munari miankoroiga na bantigeteiga ugusira kwa getusi nigo kwarentiriria nsalinene asobugima na boigo komento musigo monene gwetera buna nabataka nende nigo bare nesira ya nyagitari egiego ikachishiringi chiribwa 502 nechiribu chinde 52 egento gekorekana gutige amateye ase chitaya igoro sengenjo twatemire kumioka sabaire nabasani abang'ang'e lakini titura ikerigorieria eganeire egento nyasa twaira sama okaito nechiri bwe 50 twanyorete igapiti togenda semo neno o Medford tomokwanere osina twanjira to mubere lakini abato sereti agatebanga ntukunyara kwana nere kende gyonse onye titobwati chibese koboko chikoro ku 600 bwate sita chinsa kyonse pesa timbwati no mwana oyo chitegunsirira bono na sinyunga kinko mukonya kurunya gitari aria marete kaja koenigwa igon tegerete igon achire kumnya kono na saba iri no ekwa yaburi gwetera amariga mangara senkeye nigo bono bagusaba kubwatisibwa kurasa barai awa iri guseme chando yo kumwene getusi neguswe na riemero birinde na inde iragenderere nuko nyara kwa identifying omuntu nakwita asingenjo yo butaka bokoreteki bore asinke igo egento na ngosaba abaminto no bakonyi kurwase ayo minto gavana naribo Senator Kongo Moheni ayo minto MP Patrick Osero mo women rep Jerusa na bande bonsi baria mu bwato bokonyi motokonye egara gosintolusio yo minto mochari na indutu tege komeni asenke haki oyo ratwara mabira angonye namba ye simi 07 97 30 00 38 Naomi Getusia
inara mariete koreta same pesa abakubo barankonye mwari gwanja egende kimukira ngoro ime environment yo katomenyete tilingia ubutari bugima bwitu tatora yeteire emyaka ibere kurwara na inde emyaka ibere kumurinda tari gasinga bwate bona ngana bondi arete abana ba mintu bakubwa mbwatesi noemba limo kuborie ebirogo babo chanwa anja mongikange ligweri ne liroro. Vincent Monda, Ensoko TV. Wanche mwerelia nugusaba goitonge